maluk sira, hamutuk ho ha'u Maria Auxiliadora iha programa Juventude Timorense ba Mudansa, Casa de Produção Audiovisual. Di'ak maluk sira, iha ami epizódiu ida-ne'e atu bele inspira liután joven sira. Tanba dala barak liu mak joven sira hein de'it oportunidade husi ema seluk, lakohi atu kria rasik. Tan ne'e, hakarak hatene liután, mai ita bá haree hamutuk. Ermera ai-kulat mutin orgániku, hanesan grupu joven nian ida ne'ebé lokaliza iha munisípiu Ermera, no harii husi joven timoroan sira. Daudaun ne'e, ami Juventude Timorense ba Mudansa hakarak hatudu prosesu no vantajen saida de'it mak husi grupu ne'e halo. Ermera ai-kulat mutin orgániku, ita hahú iha loron 16, fulan Juñu, tinan 2018. Hahú iha ema na'in-neen no hamutuk harii grupu ida-ne'e. Númeru dezempregu ne'e aas tebes, na'in hira hanoin para kria rasik grupu Ermera ai-kulat mutin, fó servisu ba an rasik no mós ba ema seluk. Hahú inísiu ita hahú, na'in hira ne'e estudante hotu kedas. Iha balu ona agora forma família, no balu seidauk. No na'in hira ne'e kuaze kolega lubun ida, mas pozisaun hanesan estudante. Prosesu ita hahú primeiru, ita iha materiál prima ne'e, iha materiál haat. Primeiru maka ita uza ai-uut, segundu ahu baibain tiha ema inan sira, inan-ferik sira mama, no terseiru ita uza hare-uut, no kuatru ita uza bee. Husi materiál haat ne'e maka ita tau hamutuk, depois ita kahur. Ita kahur tiha, depois ita kahur, ita taka tiha durante ne'e prosesu ne'e iha loron rua ba loron tolu. Depois husi loron rua loron tolu ne'e signifika katak ai-uut sira baibain ita foti iha ai-laran, iha mebel sira, ne'e bele iha kuman balu ka ne'ebé maka inklina iha ai-uut ba. Entaun husi ahu ne'ebé ita taka ba nia manas, hodi hamate tiha kuman sira durante loron rua ne'e. Depois ita enxe ba iha plástiku, ami baibain bolu naran beglok. Depois ita press, ita kesi, ita foti hodi fatin naran esterilizasaun, ou kukus ka daan, durante ne'e prosesu ne'e, prosesu iha oras 6. Depois iha oras 6 ita sai husi ne'ebá, ita hodi ba fatin naran inokulasaun ka fatin izolamentu. Husi fatin izolamentu ne'e, ita tau nia fini tun ba iha laran, ita hein nia prosesu ne'e la'o, kuaze fulan ida ba fulan rua, nia mutin hanesan ne'e. Depois nia mutin ona hanesan ne'e ba to'o iha kidun, ita foti sai mai iha fatin produsaun agora daudaun ita hamriik ba. Depois ita hein ita, nia ba ona semana, nia prosesu semana ida rua, nia isin sai hanesan ne'e, nia moris ona sai hanesan ne'e. Ne'e hanesan ne'e. Ami hanesan joven, ami kontente liu, ami rasik mak harii, ami rasik mak servisu, no la iha ema seluk ida atu mai hatete dehan ita tenke halo ida-ne'e, halo ida-ne'e. Hanesan ami-nia moto rasik, ami halo buat ida ne'ebé mak hadomi, no hadomi buat ida ne'ebé mak ami halo. Husi lukru ne'ebé mak hetan balu sustenta família, i balu ne'ebé mak kontinua eskola, bele selu to'o eskola, to'o balu gradua. Bele iha rasik kustu bele sustenta ita-nia presiza balu ne'ebé mak ita iha, ha'u bele ajuda ha'u-nia família. Atu nune'e ita labele kustu tanba ita-nia an, maibé husu ba ita-nia an de'it. Desde inísiu hahú, ita sente katak todan tebetebes. Falla primeiru ita haree katak ita bele la'o ka lae. Ita harii grupu ne'e ita bele lori ka lae. Idade juventude, depois ita seidauk hatene katak ita-nia halo jestaun ne'e di'ak ba grupu ne'e ka lae. Ita seidauk hatene ninia falla ne'e iha futuru ka lae. Husi buat hotu, buat sira hotu, sente katak iha primeiru ho ida agora ne'e di'ak liu. Dezafiu maka dala ruma lori ba merkadu, dala ruma ita rai to'o loron rua, loron tolu. Nia bele ladún di'ak, depois ema haruka fila fali mai, sente lakon. Maneira ida-ne'e maka husi ami-nia merkadoria, sira sempre la'o iha Dili laran atu buka merkadu sira-ne'e para atu bele lori ba supply ba iha merkadu. Mana saida mak mana sente wainhira iha Amo ne'e rasik harii iha mana sira-nia komunidade? Ha'u sente iha ami-nia komunidade ida-ne'e, ba maun sira harii iha Amo ne'e, ami sente komunidade ne'e kontente tebes, tanba ho di'ak sira hala'o sira-nia iha Amo ne'e ho di'ak ba ami. Mana sira durante ne'e konsumu ona sira-nia produtu ne'e rasik ka? Sin, ami konsumu. Sira prosesu prodús ne'e mana sira ajuda sira ka lae? Sira, sin, kolabora ho mana sira ka lae? Sin, ami ajuda. Sira mai bolu ami ajuda, ami hanesan ba ajuda sira. Ya. Mana sira orgullu ho sira-nia prezensa? Sin, ami orgullu, sin. Ohin nome kolega sira Ermera ai-kulat mutin orgániku Amo, hakarak hato'o ami-nia mensajen ba joven sira hotu, liuliu iha territóriu tomak, Timor laran tomak, katak karik aprende iha nivel sekundáriu, nivel universitáriu sira, matenek sira mak ita aprende remata ona, karik Dili la iha servisu, di'ak liu tenke fila ba baze, fila fali ba ita-nia fatin inan-aman, ita investe iha setór agrikultura sira, liuliu setór produsaun sira hanesan ne'e, depois ita halo buat sira-ne'e, ita sai, ita rasik sai na'in. Ema seluk la sai na'in ba ita, ita sai atan ba ema. Depois liuhusi atividade sira-ne'e, nafatin enkoraja kolega sira seluk katak lalika ta'uk foti risku, hasoru dezafius. Konsidera katak dezafius hanesan ita-nia amigu, ou konsidera hanesan ita-nia doben ne'e di'ak liután. Hanesan ne'e. Depois, lalika karik hanesan kolega sira, lalika ko'alia barak liu. Karik ita ko'alia barak liu, maibé la iha asaun, imposivel. Maibé ita halo asaun ki'ik ruma, depois maibé ita husu ba governu ajuda ita, ne'e grasas a Deus. mós di'ak liu para ita tempu ona para presiza ita investe liuhusi saida mak ita halo hanesan, la iha tempu ona para ita toka beibeik. Ha'u hanoin hanesan ne'e ami-nia mensajen fó ba joven sira hotu, husu kona-ba ideias ne'e oinsá ita atu harii, inisia oinsá, ne'e bele, ita bele tulun malu. Ha'u hanoin hanesan ne'e, obrigadu barak. Maluk joven sira, mai ita kria oportunidade ba ita-nia an, hodi halakon tiha prekonseitu ida katak oportunidade ita hein de'it husi ema seluk. No ita sei bá rona esplikasaun detallu liután. Joven ne'e iha hanoin ida ne'ebé maka ema dehan hein oportunidade sei mai. Servisu ne'e la'ós dehan hein ida-ne'ebá fó, foin ha'u hetan servisu. Ba joven sira ne'ebé mak hanesan labele kria oportunidade ne'e tanba ita haree mós ba aspetu nia la preparadu, ou haree mós ba sira-nia edukasaun. Iha pontu ida ita bele dehan joven sira hanoin hanesan ne'e. Maibé iha pontu seluk mós ita bele haree ba ita-nia sistema edukasaun, dala ruma la fó oportunidade ba sira oinsá atu aprende liután, liuliu kona-ba halo negósiu, ka kria, halo prepara sira para hodi bele kria servisu ba sira-nia an rasik. I dala ruma mós ita bele dehan kultura husi ita-nia uma laran, ou dala ruma husi ema seluk ne'ebé mak hanesan ko'alia mai ita dala ruma dehan, ó sei labarik ki'ikoan, ó la halo buat ida. Entaun ida-ne'e mós bele fó impaktu ba sira-nia mentalidade, sira-nia hanoin, para duké ha'u foti risku, entaun ha'u hein de'it, ha'u hein ema fó servisu ha'u, ne'e ha'u bá servisu de'it. Hanesan buat ida karik sira la esforsu sira-nia an. Prekonseitu ida katak ita tenke hein ema seluk fó oportunidade foin ita bá, maibé oportunidade ne'e mai husi ita-nia an, husi ita-nia talentu, ita-nia kriatividade, ita-nia koñesimentu, maka sai ba oportunidade. Hetan oportunidade ne'ebé mak ita dehan pasu husi báziku ne'e tenke mai husi ita, depois médiu no avansadu ne'e mai husi ema seluk. Labele atu monu lalais ba ema sira seluk sira-nia hanoin negativu. Ne'ebé mak halo ita atu labele bá oin, metin fatin de'it. Ne'ebé karik ita iha mehi, oinsá mak ita bele atinje ita-nia mehi ne'e, maske iha difikuldade barbarak, maibé ha'u hatene katak ita joven ne'e ne'e timoroan, joven Timor ne'e ne'e hanesan barani atu hasoru difikuldade oioin, atu monu fali bele hamriik fali. Hanesan ita-nia moris, ita-nia moris ne'e la'ós iha leten de'it, maibé ita-nia moris ne'e sa'e tun. Loron ida ó sei iha leten, ó sei iha leten, maibé loron ida ó sei monu. Wainhira ó iha leten, ó tenke hanoin, ó tenke prepara ó-nia an atu simu difikuldade ne'ebé mak sei hamonu ó. Ne'ebé ha'u-nia mensajen ida-ne'e, labele ta'uk foti nafatin risku, maske risku ne'e boot, maibé iha ema barak, ita-nia kolega, família ne'ebé mak sei suporta ita. Di'ak maluk sira, ita joven maka ajente prinsipál hodi foti desizaun ba ita-nia moris. Maluk sira, ida-ne'e mak rohan husi ami-nia epizódiu ida-ne'e. Adeus.